Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi semal mai bala penyadi peninga semua begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai. Ha Ensera nya Burus Bayan ke menua Lubang Ribut tu ba tusun ke 31 lalu aku mega bisi macha komen ba ruang 30 menyadi. Ha Bisi kaban kitai bakih kitai sekeda nanya ni memaya ensera tu nih. Aku empu menyadi enda nemu. Au jadual laban sigi nadai. Nadai tetap ba channel aku laban aku ukai siti pengawa tu penuh ba media sosial enda. Ti maya gaya hari enda manah aku pedis ka ngerakam. Haa lebuh maya awak aku nadai lepa aku sigi enda ulih mega ngerakam nemu kita reti ti ku aku menyadi aku ukai terus terang ku madah ukai pengawa tetap aku ba media sosial. Aku datai merindang bala kita lebuh maya aku lepa enda milih pemayuh rintai ku ulih ditusun aku mimit tauka kurang mayuh tauka lebih nya tadi. Enggau baka pengelantang. Au, nya alai kingat ke jaku aku nya, ti kita nanya ni maya, sigi enda nemu aku maya nyaut nya laban nadai jadual tetap. Tang tetap danjung aku maya aku lepa. Nya aja danji aku. Au. Minta ampun ku entang nya menyadi enda ngemuaska ati kita saut aku tang nya chara ke patut. Au, ah, aram kitai mending ka tusun 31 ngambi ke enda lama ku ba mua nya semina madah ke nya aja. Nya alai peninga, ba ujung tusun 30 dia deh aku ngeleka ke kitai sentang endu benang mas. Iya ngerebak ke tajau dua igi depeda iya. Nyadi siti berau pulut lalu siti tajau berau amat. Dia dia berunding enti aku ngena berau amat. Enggai ke nadai ga dempa ini ditu pia deh ku jaku. Aah. Aku nguji ngena berau pulut. Nya alai dia deh berau nya tadi lalu dituang ke endu benang mas ba chapan. Baya pemesai chapan menggi meragi deh entua junau semalau lemai. Nya alai sepengudah ke tuang ke dichapan mata bisi tiga chapan pemayuh perisi endar ga tajau nya. Dia endu benang mas merati ke berau pulut. Udah nya iya lalu bejaku munyi tu ngagai berau pulut nya. Nya alai beras pulut. Kita ke badas kita ke enda patah kita ke menyana ke kanan ke kita. Nya alai kita ke enda meruan kita ke timpang pendiau kita ke setengah kita ke patah ke kiba mega kita. Anang ngachau. Laban aku tu diatu ukai ngiga ke dempa. Enda aku milih dan ti ke dempa. Tang diatu laban aku ka ngaga mensia. Nya alai kita ke timpang pendiau berau anang enggau lari ke tisi. Diatu enda ku beguna kita tang engka ila ba utai ke patut. Nya alai berau ke patut meh ke dikena aku ke diatu. Iya ke menyana nadai patah. Nya alai, saup meh aku ngambi aku ulih nempa gamal mensia nunda iya ke suba taja didup ke baru baka ke diatu ngambi ke pengawa aku mudah gerah dikereja. Nya alai peninga, sepengudah iya ke nyebut munyi nya ke udah ditunggang ke ba tiga iti chapan nya tadi, dia dia lalu ngambi tajau puang dua igi. Sigi dengkah kia mua ke ari kanan lalu sigi dengkah kia mua ke ari kiba. Nya alai laban iya ke nemu ajih sigi orang ke berantu indah enda baka ini iya Kumang au Dara Lenta ari menua Panggau Libau. Dia deh peda amat tap berenggut. Beras pulut ke ba chapan nya. Nyu baka ke dikira orang, baka ke ditegu orang udah nya. Engka deh chapan keterubah. Nya meh chapan nya enda nemu ku agi. Nyu bemunyi. Nyu begemesih. Dechapan nya. Em. Dia ditebuka da semua beras nya tadi lalu ngangkat kediri empu. Beras lalu bebagi iya ke patah muang ke kiba lalu ke manah mang kanan. Nemu endar nyilih diri empu. Nya alai ke semina tinggal ba chapan iya ke uras-uras ke mit-mit nya aja nya. Huh. Ke nyu baka mukut munyi kitai. Kai baka mukut, mukut. Huh. Nyu enda temu ti gaya pendiau. Au ah tang kena entu manah sigi ngagai kiba tajau. Lalu ke manah nadai patah sigi kanan lalu ke uras-uras iya betul endar sigi ba chapan. Baka nya mega chapan kedua nyadi baka pekara ke sama keterubah nya tadi lalu magi diri. Nyentuk ke chapan ketiga. Haa tu utai ke nyadi. Nya alai depeda endu benang mas. Mayuh endar berau nya bebagi. Mangka ari kiba ooh nya ga mayuh agi berau ke patah. Depalik iya ngagai tajau ke mua ke ari kanan. Enti depelaba ke nya enti de takar laban orang suba ke ngena tachu de menyadi ti takar ngena tachu. Kada datai tiga tachu. Mimit amat iya ke manah. Tu ke ngasuh endu benang mas nyu ngaru pala. Nih. Apu. Dini nyu umbas ka tiga tachu. Ti beketu nulih enda betesau aku. Nya, beketu ku iya menyadi nya alai orang ke deruai nadai bemunyi memagang tu. Ka sida unchau enching semua sa pengayau bantin sa gentung tarir maung enggau laki iya empu. Au sa bujal enggai tajai. Nganti nama utai ke nyadi. Nya alai da peda singkang semengat endu ilam napat ke endu benang mas ari bilik besai ti nyentuk ke bilik dapur iya ke nyilih berau berau laban duai aja da bilik. Bekeni da wai. Pia dek endu ilam. Apo, tu meh pengawa ku duai nyu tekenyit aku gasak ke di. Laban aku ke nyu benung berati ke utai tu. Pia ke endu benang mas, tekenyit meh nyadi au iya enda nyangka endu ilam datai kia. Peda deh nya wai, mit enda ga berau pulut nya ka kena ku ngaga nempa tubuh di empu. Nadai nya lah ni alah timpang betis kaki sepiak nadai jari sepiak nadai. Lagi nyunda menyana utai ke kereja. Apo mentas amat gede wai. Ti enda alah wai ti ngemedis ke di kapa nya nadai nya ngawa. Tulang aku ga dipendam ambi. Ooh nya lama agi wai. Puluh taun udah. Nadai nya temau nyudah nyadi tanah ke besai engka agi bisi tang ke mit ke dikira kitai. Ih nadai ngawa wai manah agi beketu. Aku nguji. Pia ke endu benang mas ditu medi dulu au. Nya mendu benang mas iya lalu mansut ke terimpu keruai nya mura nyu tekenyit. Laban sida ka nemu deh udah kena utai datur endu benang mas de bilik. Nya memua mata bala mensia mata ti digumpul enda nemu ku agi. Puluh sintung enda menchukup nungkah leka mata orang de Batang Lumbai empa pemayuh bala nembiak redak ke dipegai tu rumah Bantin. Nya alai orang ke jampat agi lanchat mansang ukai orang bukai sigi laki iya empu Bujang Lang. Keni deh wai. Ih nya meh wai empai. Anak guai. Aku ka nanya bala kitai ke ditu dulu. Bisi ninga bala kita moa ke hari nyin pia ku endu Benang Mas. Nunjuk ke setak ili laban orang ke nyu betabu. Bisi endu bisi. Kita ke mua ringin bisi ninga? Bisi. Nama deh endu pia deh ku orang. Kengka berau pulut kita ke dibilik ti bisi tanggung keruai ke magang. Ku ka meda ni penyampau. Huh. Nya jaku endu benamas. Oh da nyau da orang tama ke bilik umbaya pemanjai rumah panjai nya menyadi mayuh orang nyu puluh taun udah berengkah ari rumah lama kelia sida sigi udah panjai diatu nyu panjai agi. Nya meh bala sida ke laki enggau ke indu sama bela nama kediri empu ke bilik ka ngambi tajau berau ke bisi berau pulut. Laban orang kelanchat enggai ke pengawa enda rintas kena ku kenu ku jaku. Nya. Oh da ambi ari bilik setak uhh setak bilik ke ba ulu nyin endar dipeda minching. Kemedua ke ari ulu mega bekenya minching. Serap mua ari ulu. Mai memagang gaga ati. Udah nya mega datai ga mua ke ari ili. Bilik keterubah penatai mua ari ili ba pala tangga penama mega bisi mega ngemai. Nya alai nyetetak pandak semua ngemai memagang. Nyadi beketu ku jaku Bantin. Anang irau iya beras pulut. Beras amat mega bekenya laban taun tu tadi nyadi amat utai ke dibun utai ke diintu. Kurum utai ke nadai nanggul nadai nekul. Pengelantang kami ke ditu bulih padi memagang. Ti disangkung ke dempa. Agi ke mendua meniga taun agi ulih sangkung setaun tu tadi pia ku Bantin bejaku. Haa siga amat menyadi semudah sida ke tachah ke orang suba. Sida ke ngetan ke menua Batang Lumbai. Nyadi padi sida iya taun nya. Nya alai nyu ngenang ke pengawa endu benang mas. Dia dia menyadi ngasuh orang ke laki dua tiga iku nganjung ke bilik. Pesan iya munyi tu. Tiga pasu dulu anjung tiga tajau meh ku reti nya dulu anjung ke bilik alu tuang ba chapan ke dibilik ke udah dipandang ke aku. Pia deh ku iya. Nya alai nya alai sepengudah nya tama ga baru tiga tak nganti aku ke madah udah tembu ku aku baru iya tembu. Seagi agi ku empai madah ku udah anang guai. Nya alai dia da tiga iku lelaki uhh ada angkat da tadi. Angkat da Apai Limai angkat da Jakuh pia mega angkat da Aya Pantang. Sida tiga ngesan tajau diri empu. Kami dulu kami besai agi mayuh agi ku jaku sida tiga. Datai da bilik lalu dituang ke Apai Limai ba chapan siti. Pia mega kad da siku dituang ke jakuh angkat enggai iya pantang lalu dituang. Memayuh da peda. Nya alai kita tiga keruai dulu ngangau baru ku lagi ari bilik nya baru mantai ketiga iti agi enti agi beguna. Dia dendu benang mas lalu ngulang baru pengawa ke dulu tadi ngasuh beras nya nemu nyilih diri empu berau pulut. Ti bisi berau amat utai bukai ke nyampur enda tau enda diserara ke. Nya alai semua utai ke nyadi baka ke dajih memagang dia deh tajau ke mua ke ari kanan keterubah nya tadi bisi ga nambah lebih kurang ga baka nya. Tang empai ga setengan. Nya alai ngasai ke utai nya tadi empai chukup ngangau baru ga endu benang mas ngasuh nganjung ke bilik. Nya alai anjung ga ke bilik nya tadi dia da apai kadam nganjung ga iya. Apai menai mega nganjung ga iya. Apai lait angkat ga nganjung ga iya. Sama ga semua utai nya dulang baru. No. Udah sembilan dah menyadi au uhh berapa pasu dah berapa tajau aku pan kapa ngira nya menyadi au ke deka dinga kitai iya nyadi. Oh nyu pengelama betanggung ngadu ke semua nya tadi hari mega nyuka lemai endar. Nulih kelalu lemai berumban. Nya baru penuh. Tajau ke agih endur berau pulut nya. Gaga ati indu benang mas menyadi meda nya nyu penuh. Tak mederuai deh nadai agi. Nya. Atai mutai nasit amat. Kepenudi tajau ke nya baru iya penuh. Nya alai pengelantang nya tadi ngemeluh ke isi, ngemeluh ke runding, ngemeluh ke semua pekara menyadi au kai semuti dada ukai muti kening ke peluh chiak peluh mah enggai kena chukup. Nya alai dia da benang mas mega betesau baru. Tesau tadi ngangau ke ini iya indai sapit, ngangau ke ini iya meragi, ngangau ke bini bantin. Ngangau ke bini pengayau nama nya tadi pengayau Bantin enggau Gentung Tarir Maung laban orang tu ke endang sigi ditulung ari menua Panggau Libau enda tau orang bukai. Ke ingat kita menyadi au orang ke kangau ke bini Gentung Tarir Maung bini pengayau Bantin indai indai Ingkung tauka indai Sapit deh entua Unchau enggau Unching deh aaa Meragi entua Junau enggau iya empu. Endu benang mas. Tubuh lima sida iya. Ngambi kena didinga burung changka, ngambi kena dinga entu. Baik wai. Giga alu. Ni alu ke patut. Pia ku endu benang mas madah ngagai bini Gentung Tarir Maung enggau Pengayau Bantin. Sapa nama bini dua iku nya menyadi uji kita ngingat kau. Lagi kita naip ba ruang komen. Manah ku ngaga baka nya ngambi kita ulih ngingat ke baru. Nya alai debai seduai iya lalu. Pia mega duai lalu ngasuh laki seduai nya tadi gentung enggau bantin sama nanggung lesung bai tama ke bilik. Ngi meragi endang udah dibilik. Ke nya mega uncha laban kena jugau enggai ngasuh entua iya ngemai alu enggau lesung. Nadai nya alah iya nyudah tuai. Ada angkat dia tadi ngangkat ke lesung enggau alu. Bai mega tama ke bilik. Nyadi indu benang mas. Iya tadi alu bejaku munyi tu. Sapa agi bisi alu enggau lesung ke ulih dikena aku. Pia deh ku iya. Nya alai alu bejaku dapai unchat. Ngi kami endu bisi ngi kami ambi alai unchat. Nya aram ubin tua. Angkat deh unchat enggau jubin tadi nyau seduai ke bilik sida kin ke ngambi alu enggau lesung enggi sida apai unchat dikena endu benang mas. Pengawa sida tubuh lima ka nutuk tepung nya. Ngambi ke nyamai kena nempa tubuh au nyadi ke tubuh mensia. Hah nya alai leka kitai dulu menyadi au ha nganti bisi awak ku nganjung baru. Anang irau ti bisi nama-nama munyi ku aku nya tadi nemu ku nganjung ke kita dah anang irau. Uhh Mupuk dulu ku au. Terima kasih semua peninga. Tang ti kita amat amat ka menyadi nya bisi baru komen nya disedia ka aku ni nemu bisi gip beri orang engkecha ku lengkas agi nganjung ni tau menyadi au nadai salah pama meh kesagu ati tudah diri meraya meh ku kadang kadang enda kita meraya ga menyadi ngasuh ku nganjung sigi baka kitai baka kitai ngupah lembang ni au ngatur mupuk dulu aku terima kasih pedinga mupuk aku.